Ffili prynu tŷ, twli arian bant ar rent bob mis tra'n trio canilon Flaendal. Dyw ddim yn rhwydd, ydy fe? Wel, beth sy'n ni yn prynu tŷ chi mewn auction, rhoi chi weithio gyda pherson chi riod i cwrdd o'r blaen, a rhoi'r arian i chi adnewyddu'r tŷ. Mewn 6 mis, ar ôl i chi adnewyddu, mae rhaid chi werthu fe. Unrhyw elw chi'n gwneud, chi'n cadw. Mae'n bosib i chi ennill Flaendal ar gyfer eich tŷ cynta a'r tŷ am ddim. Heddi ni draw yn y cymoedd. Mae prisiau tai mae wedi codi 10% yn ystod y flwyddyn ddiwetha, sy'n gwneud i'n reit anodd i rai sy'n trio prynu tŷ am y tro cynta. Wneud tŷ teres sy'n mor gyffredin ma gostio tua 106 o filoedd o bunnau i chi. Ond wy'n gobeithio dod o hyd i fargen wrth brynu yn yr auction.